se tromba.
z górki teraz to na zrozumię ten czas. Całkiem zamykamy drogę? Całkiem, nie? Ale z dwóch stron leży na razie. Dobra. To idziesz na ten? Na razie trzeba zabezpieczyć. A działo chociaż tu? Wezmę drugą radiostację i kanał nam ustawię, nie? Do kierowania. Dobra. I ci kamizelkę przyniosę wtedy. KRG2, nie? Do kierowania ruchem. Co? Weźmiemy radiostację tam do kierowania ruchem. KRG2. Trzymaj tą! Bo ta jest cała, tą masz rozwaloną.
radio, nie? No. Andrzej, jak mnie słyszysz? Dobrze. Dobra, my z Andrzejem będziemy kierowali, na radiu jesteśmy, to... Możesz puszczać? Dobra. Dobra, ja mam czysto na razie. Andrzej, zatrzymaj, ja będę puszczał. Dobra. Puszczam. U mnie czysto możesz dawać. Dobra. Trzymaj tam jakby co, bo nie może bić w biegu. Dobra, zrozumiałem. U mnie czysto. Dobra, u mnie na razie też. Wolniej, wolniej. Jeszcze dwa mam. Dobra, ja zatrzymuję u siebie. Puść ich śmiało, ja trzymam. Okej. U mnie czysto. Dobra, będę puszczał, jak oni przejadą. Dobra, trzymaj, ja puszczam. Okej.
puszczam. Przytrzymaj, ja puszczę. Na sygnale po siebie. Dobra, zamykam całkowicie. Podnośnik leci. Dobra, droga zamknięta. Zatrzymuję. Dobra, też wstrzymałem. Możesz puszczać. Dobra, puszczam. Przejedzie srebrna Audisa, masz pusto. Dobra. Puszczaj śmiało. Jadą. Puść go. Powtórz. Puść go. Dobra, puszczam. Dobra, zwijamy się. Dobra, schodzę.
mają, nie, jeżdżą tu szybko.